Ja, KNR aallakaatitseqqilerpoq Qinngutsinninngaanniit Arctic Winter Games 2016 ullaaq manna unammisuni angusaarisaasut siulliullugit taajoqqaapallassuugut. Aap, siullermik niviarsiaq qannukarlerni normu etsinngorsimavoq, Ukaleq Slettemark, Kalaallit Nunaanninngaanniit, marloriarluni uniorsimalluni 16 minut 34 sekundit atorsimavai, taava normu tonngorsimavoq Bronwyn Godwin Williams, Yukoniminngaanniit, sisamariarluni uniorsimalluni, taassuma atorsimavai 19 minut 35 sekund, etsiminngaanniit 3 minut 1 sekund kingulliusimalluni. Normu treusimavoq Eloise Darrow, Alaska, sisamariarluni aamma taanna uniorsimasoq, etsiminngaanniit 1 minut 4 sekundinik kingulliulluni apussimalluni. Taakkua et, to, trelu 3 sekundiinnarnik nikagasimapput. Taava nukappiaqqanut nukarlernut nooriarutta tassani normu etsinngorsimavoq Sandin McMullin, Alaskaminngaanniit, pingasoriarluni uniorsimavoq. Taassuma atorsimavaa 14 minut 12 sekund. Normu tonngorsimavoq Spencer Lindefar, Northwest Territoriaminngaanniit, sisamariarluni uniorsimasoq, taassuma atorsimavai 16 minut 53 sekund. Normu trenngorsimavoq Benjamin Mikaelson, Alaskaminngaanniit, taanna pingasoriarluni uniorsimavoq 17 minut 39 sekund. Taava niviarsiaqqat angajullernut nooriarutta normu etsinngorsimavoq Grace Gilliland, Alaskaminngaanniit, pingasoriarluni uniorsimavoq, taassuma atorsimavai minutsit 24 5 sekundillu. Normu tonngorsimavoq Maria Peters, Yukoniminngaanniit, sisamariarluni uniorsimavoq, taassuma atorsimavai 24 minut 39 sekund. Normu trenngorsimavoq Bianca Trowbridge, Alaskaminngaanniit, taanna qulaaluariarluni uniorsimavoq, 27 minut 28 sekundit atorsimavai. Taava nukappiaqqanut angajullernut nooriarutta normu etsinngorsimavoq Liam Adil, Yukoniminngaanniit, taassuma atorsimavaa, marluk uniorsimavai, 22 minut 10 sekundit atorsimallugit. Normu tonngorsimavoq Kieran Kolhaug, Alberta Northiminngaanniit, arfinileriaq uniorsimalluni 22 minut 50 sekundit atorsimavai. Normu trenngorsimavoq Daniel Sennett, Team Yukoniminngaanniit, taassuma uniorsimavai sisamat, 23 minut 8 sekundit atorsimavai. Massakkullu tassa unammillutik aallartingajalerput, snesko kalaallisut qanoq nutseriassanerparput, kisianni ataarutininngaanniit allaanerupput, arpaliutiusaannavik unammisussaapput. Taava uukattaasartussaapput aamma. Taakku ullaaq aallakaatitatta assinganik uukattaasartussaapput. Tassa siulliit aallarpasippoq. Niviarsiaqqani nukarlerni normu 35 Lucian Okhina Northwest Territoriaminngaanniit. Tassa arpaannavillutik ingerlapput kisianni kamimi ataatungaani kamisaqarlutik qanoq taasariaqarneq. Kamiviit atunngilaat taava kamisanik taamatut taallu kamerussat atorlugit arpassuarlutik aallartarput. Arpaliutaat taakkua 1100 grammi ammut ataateqarpalunngilaat ilaa. Aap. Suu. Taava uuttortaqqaarpaat taqqamani uuttortaavigisani akuerisaanersut takissusai silissusaa. Tullinnguulluni aallalerpoq nummer 37, Helen Wilson Alaskaminngaanniit. Taava tulliulluni aallassooq nummer 38, Elisabeth Kjeldbø, aamma Alaskaminngaanniit. Takusinnaasarput najoqqutaralugu Kuluk tamaani isiginnaaqataavoq. Aliikkusersuivoq. Sila ullaarnik tassa anoraa taamaaginnarluni kisianni seqineq nuisimavoq. Nuannerpoq aamma. Ilai eqqissisimakannernerusumik aallartut ilai Sukataarnerullutik. Qanittumi aallarpoq Alaskaminngaanneersoq Helle Wilson. Ukua kamisat, kamiit atugaat assut aamma alutornarput, kamiviunngitsut, ulluinnarsiutaanngitsut. Aap, siulleq kaallakkiartorluni sarsukkiartorpoq nummer Nummer 35. Lucian Okina, Northwest Territoriaminngaanniit. Soorlu aallaammi tigusinniarpoq qanoq. Nummer 35 bane 2-mut imaattorpaluppoq, taanna aataannguaq kaajallalluni pisoq. Lucia. Lucian Okina, Northwest Territoria, bane 2-mut peqqaluppoq. Aap. Taava malittaaq nummer 36, Veronica Porter. Aamma eqqissiivilluni aallaavissami tungaanut. Alutornarpoq aamma, tassa aamma ullaaq soorlu pallorlutik uukattaasajortut eqqoqattaarput. Massakkut aamma taakkua arpallutik. Aallartussat suli tassa ingerlaartuarsinnarpat imaluunniit unikkallalaarnerpat ukua uukattaasajoortut. Aap. Siulliunniarpasippaat. Soorlu. Paaniat aamma naanneruvoq. Siulliulluni ima aallaanissaminnut inissinnikoq Lucian Okina Northwest Territoriaminngaanniit massakkut aallarluni ingerlavoq, marluk uniorsimallugit, taava marloriarluta taava kaajallaqqaassua. Taava nummer 36 Yukoniminngaanneersoq Veronica pingasunik uniorsimarpasippoq. Nummer 37, aamma nummer 37, Helen Wilson, Alaskaminngaanniit aamma aallarpoq, marluk uniorsimallugit. Soorlu ermunut inissippaluttoq aamma. Nummer 40, Amalis Loktor, Yukoniminngaanneersoq aamma uukattaavigisassamik tungaanut ingerlarujoorpoq. Eqqissisimasajoorpoq assut ukua uukattaavigisassamik tungaannut. Taanna aatsaannguaq imaattunga. Oo. Amalia Lotua, Yukoniminngaanniit. Bane nummer 1-imi pivoq. Malinnaavigerujuulerpoq. Aa. Siulleq eqqorpaa. Tullia aamma eqqorpaa. Pingajuat uniorpaa. Sisamat eqqorpaa. Tallimat eqqorpoq. Ataasiaannaq uniorpoq. Taamaalilluni ataasiaannaq tassuuna kaajallattarfikkut ingerlaartussanngorpoq. Taava nukappiaqqat nukarliit aamma massakkut aallarlutik aallartipput. Nummer 42, Alexander McMahon. Northwest Territoriuminngaanniit aallarpoq. Nukappiaqqat nukarliit en, to, tre, fire, fem, seks arfiniliinnaapput. Yes. Aap, taakku tamarmik peqataasui arfinilikkaarput. Aap. Niviarsiaqqat nukarliit, nukappiaqqat nukarliit, niviarsiaqqat angajulliit, nukappiaqqallu angajulliit. Tamarmik arfinilikkaarput. Ja. Nummer 44. Isidore. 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 Yukoniminngaanneersoq. Aallangaalerpoq. Isiginnaartoqalaangaatsiarpoq. Assut qasunarunaramillumi ugguuna uukattaavinngisamit tungaanut ingerlaartarput. Eqqissivillutik pisullutik aammami seqqortarnissaat imaat anertikkarnarunarnermut. Aap, nummer 35-mik nummerik. 37 til bane 8. Lucian Okina, Northwest Territoriuminngaanniit aamma aallaaqqinniarluni ingerlavoq. Nummer 37 aamma baanimut uukattaavinngisassaminik pivoq, tassalu Helle Wilson. Malinnaavigerujuulerpagut. Baani nummer 7 uanga. 41 til bane 12. Anorsarissilaaqqattaalaarpoq. Aap, taanna nummer 36 til bane 11. Nummer 37 qungaqanngitsuuippoq. Imaattoq, Helle Wilson. 43 til bane 7. Tassa massakkut uukattaaqqittajorput, aappassaa uukattaapput ilaa, Nuka. Aap. Ilai aappassaartiterput, aap. 38 bane 8. 42 til bane 3. Aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqarpoq, nukarliit ukua uukattaanerit tamatigut palloqqassapput. Taava angajulliit ullaartut palloqqariarlutik nikorfallutik taamannak. 40 til bane 10. Amalia Loti, bane nummer 10. 34 til bane 4. Ullaarni qaninnerulaaratsigit malinnaaffigiinnarnerujussuupput. Assut aamma alutornartoq tunuaninngaanniit malinnaavigerujoorluni. Saneqquttut tamarmik. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu uukattaasajorput. 46 til bane 9. Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara niviarsiaqqanik bane nummer 10-mut pisoq, Amalia Loti ataasiaannaq eqquivoq. Baaniat takerujuppasinngisortun 500 meteriinnaarpasittoq, Nuka, ilaa. Aap, soorlu ugguuna tarlittarami. Suu. Allamik takinerorpasinngilaq. Aammami qasunarunarpoq. Kisianni ajukua. Soorlu ukua. Immaqa niviarsiaqqat angajulliit aallarialersimavoq. Aap. Suu, niviarsiaqqat angajulliit aallaraalersimapput. Uani uukkattaasut eqqannguaniikkatta uukkattaasut malinnaaffigisajoortoratsigit aallartut niviarsiaqqat angajulliit takunngitsoorpagut. Massakkut aallarpoq niviarsiaqqani angajullerni Marika Kitchen Team Unicorniminngaanniit. Taava tulliulluni aamma aallassooq nummer 48, Hanna Korn aamma Unicorniminngaanniit. Taava pingajuattut nummer 49, Robi Bækgaard, Northug Territoriuminngaanniit. Hjørneraarmi arpaliupput. Next runner with bib number 49 from the Northwest Territories, Ruby Pickett. Isiginnaartoqalaangaatsiarpoq, ullaarni amerlanerupput. Aammami alutornarami taamanna nunatsinni uukkattaasarlutik aatsaat misiliipput. Ukua soorlu eqqaasinnaavaagut kamittut atugaat, soorlu assersuutigisinnaavagut badmintonerluni katsianut assingusinnaapput. Qisunnik saiminertaqassanngippunngooq, qisunninngooq tamarmik sanaajussapput, piininngiinnguup saiminertaqassanngillat, bordmålinik qileruserlugu. Specialiulaarput. Suu, alutornarpoq assut. 41 til bane 11. Niviarsiaqqani, nukappiaqqani nukarlerni Aiden Adil Unicorniminngaanniit aallaaniarluni inissippoq. Sorlermunna. Bane nummer 11. Anersaartornarunarnermut. Aamma apparujoor. Anernertik apparseqqaartaarpasikkamikku. Suu. Siulliup uniorsimavaa. Kiamma. Aiden. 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 Taava tassa. 43 til bane 8. Aamma ima. 42 til bane 4. Tulleriisungaannarlutik taassuma malittaani nukappiaqqani nukarlerni Alexander McMahon taavalu Joshua Berma, ukattaavigisassaminnut pipput, pallorput. Tassa startnummer 37. Tikikkiartorluni. Tikikkiartorluni imaattoq appakaappoq, Helen Wilson Alaskaminngaanneersoq. Tikiliivillunilu. Tikippoq. Tassa taanna niviarsiaqqani nukarlerni siulliulluni tikippoq. Suu. Ajunngeqaaq. Soorunami aamma qasorpasittugassaavoq qasunarunaaramilumi. Nukappiaqqani nukarlerni aallaanissaminut. 46 til bane 9. Inissikkiartorpoq unaana. Suu. Isidore Champagne, Team Unicorniminngaanniit. 44 til bane 11. Bane 11-mut peqqaluppoq. Ukattaavigisassaminnut 11-mut peqqaluppoq. Nummer 35 tikikkiartorpoq. Arpaannaq. Lucian Okina Northwest Territoriaminngaanniit. Aap, tikippoq. Suu, taavalu aamma nummer 36, Veronica Porto Yukoniminngaanniit aamma tikippoq. Ajunngeqaat. Arpassuarluni tikippoq. Suu. Taakku niviarsiaqqat nukarliuminngaanneerput. Aava. Tassa ungasinnerulaaqattaarami. Uku immaqa angajulliit uukattaavigiit, kaajallaqattaarngaat. Bane nummer 11-miittoqarpoq uukattaasuni. Soorlu una aamma tikikkiartoqangajalertoq. Kanunga nuisu. Start nummer 38, Elisabeth Kelby. Alaskaminngaanneersoq tikikkiartorpoq. Ajunngeqaaq arpalluataavissorlutik målip tungaanut ingerlarsorsuaqattaaq. Tikippoq. The next one at the start gate, bib number 56 from Team Yukon, Bruce Wilson. Nummer 47, Marika Kitchen, Team Yukoniminngaanniit aallaajartornissaminut piareersarpoq, aallaasinut tiguaa. Taanna niviarsiaqqat nukarliummut tikikkiartorpoq start nummer 39, Juliane Champion. Northwest Territoriaminngaanneersoq tikilivillunilu. Tikippoq. Uukattaanissaminnut, ukua 47 til bane 9. Appakaateqattaartut. Marika Yukoniminngaanneersoq, bane nummer 9-mut pivoq. Malisungaannarlugu aamma baanissaminut piartorpoq. 48 til bane 6. Nummer 48, bane nummer 6-imut. Hanna K, aamma Yukoniminngaanneersoq. 50 til bane 7. Nummer 40, Amalia Lotte, Yukoniminngaanneersoq niviarsiaqqat nukarliummut tikippoq. Ajunngeqaat. Tamakkersimagunarpoq. Suu. Nummer 47. Nummer 47. Marika Kitchen, Team Yukoniminngaanniit aallaariakkani tamaasa eqqorsimavaa. Taava ullaartut iliorniarpasipput, aallaasiit nassarlugit stativimut ileqqissavaa. Taava aaqqissuisut imaat ikunga tigusiffigisaanut iliartorlugu. Nummer 41, Aiden Aden, Yukoniminngaanniit nukappiaqqani nukarliummut tikikkiartorpoq. 51 til bane 8. Aaron McLeon, Alaskaminngaanniit niviarsiaqqani angajullerni aallaariarnissaminut inissippoq. 49 til bane 5. Aallaanissaminut. Ja. Taakku angajulliit ullaartut iliorput aallaasiit tigusarlugit taava aallaareeraangamik stativimut ikunga ileqqillugu. Nukarliit. Hvem var bane 8? Nukarliit imaat. Det var 50. Aallaasiit sungiusaasuat tunniuttarpaat. Tassa. Seqineq kissaallattaraluarpoq anorerutiimigaangat. Kisianni 52, 53 på vej ind. Nillilaarpoq anora. Imannak nillerujunngikkaluarpoq. Huh? You're overdressed. Well, I dressed normal, like, yes, no, I don't have my tank top on. Taanna takinerugunarami ullaaq kilometeri kaajallaqattaagaa angajullerni aamma kaajallaqattaarunaramikku. 53, bane 11. Qanoruna Dylan Jonis Alaskaminngaanneersoq. Dylan Jonis. Nukappiaqqani angajullerni. Startnummer 42, nukappiaqqani nukarlerni Alexandra McMurray. North Georgiaminngaanniit tikippoq. Taavalu nummer 43. Alaskaminngaanneersoq. Joshua. Joshua. Berma. Aamma tikippoq. Ukattaaniartut malinnaavigisajornerani tikikiartortut takunngitsooqattaalaaratsigu. Nukappiaqqani angajullerni siulliulluni aallarnikoq Dylan Jonis Team Alaska. Ataasiarluni uniungaqarsimavoq. Nukappiaqqani nukarlerni Jonis Alaskaminngaanneersoq tikippoq. Malusungaannarlugu nummer 45 Mathias Stener Northwest Territoriaminngaanniit. Tikipput. Good job, Matthias. Ukattaaniartut eqqissivillutik ukattaavigisassaminnut ingerlasajoorput alernertik eqqissiisarlugu. Una pingaaruteqarnermut anertikkannginnissaq. 56 til bane 13. A target that I thought I hit, I was dead. I thought I was dead center. Wesley Wilson, Yukoniminngaanneersoq, taanna nummer 13-imik pivoq. 55 til bane 1. Taavalu Jakob Kielso, North Georgiaminngaanneersoq, bane 1-imut pivoq. Ukattaavigisassaminnut. Nuannerput. 58 til bane 7. Aallakaatitsiffigerujoorlugit. Taava tassa nukarliinuku immaqa tamarmik tikereersimanersut. Niviarsiaqqat nukarliit nukappiaqqallu immaqa tamakkerlutik tikereerput. Angajulliinnanngorput takinermut kaajallaasaqattaartut. Ullaaq manna tuut løjpe tamangajaqqinnaat isigaarput. Pillaatissiissut kaajallassinnarlugu arpallutik aallaraangamik. Alutornaq, nuanneq. Nukappiaqqat nukarlerni tikikkiartorpoq startnummer 44 Isidora Sami Yukoniminngaanneersoq. Soorunami ilaasa illersorlugu kaammattorsarlugu pisajorpaat. Immaqa nukarlerni kingullersaalluni tikittoqaat nalunalaarami. Tikinngitsooqattaarinngunaku. Suu. Kisiannimi malinnaavigaavut tamaasa. Aap, niviarsiaqqat angajulliit soorlu nikorfallutik aallaanissaminnut piareeriartut apuukkiartuaalertut imannak. Aap. Taanna kajallaavigisaq pillaatissiissut taamanna eqqaaqqiinnarutsigu immaqa uniornermut imaattoq kajallaffinnguaq aamma soorlu naannerulaarpasittoq. Ataasiarluni unioraanni ataasiaq kajallalluni. Sisamariarluni unioraanni sisamariaq kajallallugu. Pikkunalaassooq aamma. Tassa apuuttarfimmi kingulliit apuuttoq kamini piiarpai. Arpaliuutini. Arpaliuutini imannak. Ila. Snesko. 47 på vej ind. Alutornaq. 47. Niviarsiaqqani angajullerni. Marika Kitchen, Team Unicorniminngaanniit aallaanissaminnut aallaasini tiguaa. Taava aamma nummer 51, 51. Erin McLeon. Alaskaminngaanneersoq. Aamma aallaanissaminnut stativimut aallaasini aavaa. Tassa taakkua nikorfallutik massakkut uukattaasajussapput seqqoqattaarlutik. Taavalu Inatsisaasimarpasikkami aallaasertik tiguunikku nammakkiutissuaq ingerlaannaq. Suu. Ima paanissamik tungaanut. Ja. Niviarsiaqqani angajullerni aallaasussaq siulleq. Amerika Kitchen paani 9-mut inississimavoq. Nikorfalluni inississimavoq. Tuula Johnsen Alaskaminngaanneersoq nukappiaqqani angajullerni aamma aallaasini nammakkiutereerpaa. Taava taakku nikorfalerput. 53, bane 11. Tassa taanna ullaap tungaa eqqaasarput nikorfallutik aallaariagassaat 11 centimeterinik diametereqarpoq. Pallunganermi 4,5 ilaa? Aa, 4,5 centimeter. Ja. Diameteri. Tassa paani nummer 11-miittup sisamassaa eqqorpaa. Tamakkeqai. Ajunngeqaaq. 53, ja. Tassa. Dylan Jones, Team Alaskaminngaanniit uniunngaqaani. Aallaasini iliartorpaa stativ. Inissilerpaa. Hanna Kåre, startnummer 48, Yukoniminngaanneersoq, paani nummer 8-mut pivoq. Nikorfalluni seqqoqattaarnialerpoq. Tassa aqqaamaneq apeqqutaalluartorujussuuvoq, siulleq eqqorpaa. Aappaa unioqaa. 54 på vej. Pingajuat eqqorpaa. Hanna. Suminngaanneersormaa, taanna Yukoniminngaanniit. 54 til bane 12. Sisamaasut seqqoriarpasinnginnamiuk. Uninngaannartoorpasilerpoq aajuna. Paani 12. En. Paani 8-miittup. Ajutumeersimavoq. 56, bane 11. Taakkua. Tassa nukappiaqqat angajulliit aallaanissaminnut inissittajaarput. Aajuna nummer Ilai Tuujusukaannaq aallaasitsigooriarlugu. Jakob Munch Alaskaminngaanniit aallaasinitsinnguaa taava aamma qissiulluni Jakob Klingenberg Northwest Territoriuminngaanniit aamma aallaasinitsinnguaa. Med ham der, der er på vej ind på at skyde. 58, bane 14. 58, bane 14. Ja, tassa nukappissanik kingulliulluni aallarsimasoq Jakob Smoe Alaskaminngaanneersoq. Baani nummer 14-imi pivoq. Nikorfalluni seqqoqattaarniarput. 55, bane 8. 55, bane 8. Ja. Baani 14-imi siulliit taanna eqqorpaa nukappiaqqani kingulleq aallarnikuusimasoq marluk eqqorpai. Pingajuat eqqorpaa. 49 til bane 7. Taanna nukappiaqqani kingulleq Jakob Moos Alaskaminngaanneersoq ataatsimik uniorsimavoq. Taava tassa inisseqattaaramik uukattaaffigisaminnut. Jakob Kielisberg Northwest Territoriuminngaanniit uukattaareerluni aamma baanimi pilerpoq. 52. Aallaangaanut. Uukattaarutsigu misilerassuaq. Aa, aallaasajornermi. Aa. 57 på vej ind. Niviarsiaqqanut angajullerni Skyde Linus Northwest Territoriuminngaanneersoq baani 1-imut. Aa, baani 3-mut pivoq. Sky Lini. Aa. 57, bane 5. 57, bane 5. Nukappiaqqani angajullerni. Taku, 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 taku. Northwest Territoriuminngaanneersoq. Seqqoqattaarnissaminnik piareerpoq aamma. Aajuna tikikkiartorpoq nukappiaqqani angajullerni. Nummer 53, Dylan Jones, Team Alaskaminngaanniit tikilluinnaqqinnaarpoq. Ajornaqaarmi. Suu, qasusupilussuuvoq. Suu. Nana sorla. Tassa Aatsaannguaq soorlu eqqaasara, seqqortaarnermi uniukkat najoqqutaralugit kaajallaaffigisassaat 50 meterimiun taanga. Aap, 50 meter taarpaluppoq. Kaajallattarsuat, ataasiarlutik uniorsimagunik, ataasiaq kaajallassuaq sisamariarlutik uniorsimagunillu, sisamariarlutik kaajallassallugu. Tassa sisamariarsimaguni 200 meterimi baani ilasariaqarpoq. Suu. Unammiffigisaa ilasariaqarpoq. Soorlu uangajaaruna seqqortaaqqinniarpasinngitsugut. Asuki. Nalunalaarami ukua tunutsinni tarrikkiartortut. Tamanguat, aa. Sukkanermut. Imaalluarsinnaavoq tikikkiartornissaminnik nukiit kingulliit atuleraat. Aputisiutit, aa. Aa, aputisiutit. Ila taamanna immaqa taagutsigu ajunnginneruvoq. Maasaraarnanngitsut. Aputisiutit tassa taakku. Målip tungaanut. Tassa soorlu tingikkiartulersimammat nunaqqataasa startnummer 56. Bruce Wilson. Sukkatsikkaluttuinnaavilluni aana tikinnissaminik. Aa, tikippoq. Tikinnissaminik tikippoq. Tikilluinnaqqinnaarpoq. Ilai. Ingerlaannaq qanga uppiusaannik tikittarami. 51. Qissiqattaarluni pivoq. Niviarsiaqqani angajullerni Evan McLeod Team Alaskaminngaanniit tikilerpoq. Tikilluinnaqqinnaarpoq. Aamma ukua tassa tikeralerparput nukappiaqqat angajullerni Francis Reid. Yukoninngaanniit tikippoq. Taavalu niviarsiaqqani angajullerni startnummer 50. Karolyn Sam. Alaskaminngaanniit aamma tikippoq. Karolyn. Karolyn. Tassa tulleriisuugaannaqattaarlutik tikeralerput. Aliikkutaavoq. Soorlu uku aamma kakku. Startnummer 47. Marika Kitchen. Yukoniminngaanniit. Taava tunuaniittoq. Nukappiaqqat angajulliit Jakob Munch, Team Alaska. Aamma tikippoq. Aamma tikippoq. Ajunngilaq. Naa, aajuna suli kingulliorpasik. Aajuk. Soorlu una seqqortaartoqaqqinniarpasinngitsoq. Taakku tikeraartussat kisimik apeqqutaaginnalerpasipput. Startnummer 48 akannuivoq. Niviarsiaqqani angajullerni Hanna Korn, Team Yukoniminngaanniit apuukkiartorpoq. Tassa tikittarfiup eqqannguaniikkatta soorunami nipparipput nunaqqataasa illersoqattaarlugu pigamikku. Aamma pulamigilluinnaq. Tassa qasusartupilussuugami nallaannartarput ilai. Joo. Aamma. Arpaffigisaa ungasillisinnaagami. Qasulluni suna tamarmi ungasillisarami. Joo. Aajuna skærmimi isiginnaarparput, unammisuni aallaasajoreerluni kingulleq ingerlasoq. 55 aamma tikikkiartorpoq. Nukappiaqqani angajullerni Jakob Klingenberg, Team Northwest Territoriaminngaanniit. Ja. Tikittoorukku tikeqarnersoq. Oj. Qiaguttagooq, qitikuttorniartagooq, uullu naamik aammami oqquartammiikkattagooq immittorujuuvoq. Kanauna nuisoqangajalissooq, tikikkiartortut ilimanarpoq. Tassami. Aap, pingasuinnaat kisinngorpalupput. Suu. Aajuna skærmimi isigivarput kingulliup tullia. Aap. Inoqalaartorujuuvoq isiginnaariarlugu. Aammami alutornarami taamanna nunatsinni siullermi aatsaat aallakaatitsisoqarami. Start nummer 57. Nukappiaqqat angajullerni. Dakota K. Northwest Territoriaminngaanniit. Aap, tassa tikikkiartornissaminut siumuinnaq ingerlalerpoq. Aamma nippakkaangami Nuka alianaat. Yes, tikippoq. Ungasippallaarunnaanngilaq aamma tullia nuinissaa. Anorsarisseqqilaalaartarami. Aap, suerseqqilaartarami. Suu. Kisianni aaqqissuissimanera tamaani assut utoqqallassimavaat aamma. Aap. Joo. Sila akornusiitaaginnarnikuugami ammaanersiornissamut. Akanna aamma niviarsiaqqani start nummer 49. Start nummer 49, niviarsiaqqani angajullerni Robbie Bigot, Northwest Territoriaminngaanniit. Ja, tikikkiartorluni aallartippoq, meterialuinnanngorput. Ajunngeqaaq. Taavalu aamma nuivoq. Start nummer 52. Sky Lini, Northwest Territoriaminngaanniit. Aap. Nunaqqataa aamma. Tassa aamma tikikkiartungajaliippoq, meterialuinnanngorput. 100 meter. 150. Ajornarmi sukkatsikkaluttuinnaq tikikkiartorusaarput. Tikipparmi. Pulamillugu tikittuassavoq. Ajunngeqaaq. Suli allami tikittussaqarnerluni. Apeqquterujussuaq. Aap, uani. Soorlu eqqaalaarsinnaavarput immaqa niviarsiaqqani angajullerni, nukappiaqqanilu angajullerni siulliit ilaminni siulliunerungaatsiarpasittut. Ja. Qanorpiarnerpoq kisianni siulliit siulliupput. Tassami ajugaaniarsaraluni pisukassaagami. Aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqarpoq unammisut tamarmik tikissimapput. Suu. Immaqa eqqaalaarsinnaavarput taamaatinngilaat, ukua aputisiuserlutik aallaaserlutillu ingerlaarnialermata misissuisut alakkaratsigit aputisiutaat 1100 gramminngaanniit oqinnerussanngitsut taavalu aallaasit misissorneri qanoq alutornalaarpoq qanoq iliornersut 50 grammi ikiortigalugu aallaasit eqittaataa tigoorlugu misissorpaat. Alutornalaarpoq tamakkua misissuisut takullugu. Aputisiutaat meterimi Immaqa 1 meter 10, altså, meterimik mikinerussanngillat, taamannaagunarpoq. Taamatut oqaatigigunarpaa, suu, taava sanimmut aamma killeqarluni. Suu. Oqimaassusaallu. 400 grammi ammut ataatissanngikkaat. Taamanna eqqaavaat ila. Aap. Ja, ullumikkut aallakaatitsinerput tamaanga killeqalerpoq, inernerit Arctic Winter Games hjemmesidiatigut takuneqarsinnaapput. Ullumikkut uluniusikkulluunniit takuneqarsinnaapput. Ullumikkut aallakaatitsinerput qinngutinninngaanniit tamaanga killeqarpoq. Uanga aallakaatitsisuuvunga Iliarsi Jeremiassen suleqatigaaralu Nuka Jørgen Petersen. Qujanarlu.